Lkanun yettṛebbi, ttṛebga lkanun, seg wasmi truḥ ttṛebga lkanun, mačči bxir. Anda-tt twacult? Anda-t wedrum? Adrum. Qui dit adrum, adrum. Dormim di lfiqh. Ila umi qqaren lɛuṣba. Ila umi qqaren lɛaqila. Lmusṭalaḥ-agi lɛaqila, d adrum. Lɛayla lkabira, lɛaṣaba ddukur, adrum. Ula i ddeɛwet lxir, ttaken imɣaren zik akken, ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, d adrum. Yeɛni tesɛum lbaraka, tettimɣur twacult, d adrum. Ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, yesserwi-yawen aɣrum, ibɛed fell-awen lehmum. Yelha neɣ dduɛa-agi? Acu i t-ixuṣṣen? Acu i t-ixuṣṣen? Ma tuɣal d adrum, d adrum, tafamilt meqqert, a lxir a rrbeḥ. Adrum d lmuḥal ad illaẓ yiwen gar-asen. Yallah. Ass-agi teslam mi qqaren ixxamen n yemɣaren. Semman-asen Dar Lɛajaza, u semman-asen yiwen n yisem ackit, Dar Ṛṛeḥma. Axxam n ṛṛeḥma. Imɣaren-nni yakk, Allah ɣaleb. La tawacult i t-iḥerzen, wala adrum iḥerz-it, yufa-d iman-is deg uxxam n yemɣaren umi semman Dur Ṛṛeḥma, gar-i yid-wen. Lukan tella ṛṛeḥma deg wulawen, ad neḥwaǧ ixxamen-agi? Yallah, ad nehder kan terre à terre, s teqbaylit. Lukan tella ṛṛeḥma deg wulawen, ur neḥwaǧ ara axxam n yemɣaren, ur neḥwaǧ ara Dur Ṛṛeḥma. Imi tɣab ṛṛeḥma deg wulawen, llan ixxamen n yemɣaren. Sahla mahla. Xaṭer ma yella yiwen ur yesɛi ara tawacult-is tḍegger-it. Yesɛa ccwal deg uxxam-is, ulac, ur ɛdilen ara, ḍeggren-t. Ad d-yas wedrum, ad s-yini rju. D nnif-nneɣ, d lḥerma-nneɣ, wallah ma yeffeɣ-it adrum. Dagi ara yeqqim. Ad yečč aɣrum daxel n wedrum. Kulci mestur. Ass-agi normal. Ad yawi baba-s di lkar, ad s-yini a baba, ad k-awiɣ ɣer yiwen n wemkan, yiwen n wexxam, ad tafeḍ tizyiwin-ik, am keččini, ad tezhum, ad tqeṣṣrem, après ad t-in-yeǧǧ deg uxxam n yemɣaren. Win ibɣan ad ijreḥ wul-is, ad iruḥ ad iẓer ixxamen-agi. Ishel. Win ibɣan ad ijreḥ wul-is, ad iruḥ ad iẓer ixxamen n yemɣaren. Anda-t wedrum, anda-t twacult? Ma nniɣ-d akka, mačči lmeɛna-is tenger, ur tengir ara, mazal lxir. Mi ddewren-nneɣ dagi di ddurus u kada, ccɣel les médecins, ma yeffeɣ-d yiwen baṭan, ilaq ad hedren fell-as, s-d-awin ddwawi, nekkni nesɛa ddwawi. Ṛebbi yenna-d di Leqran: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين."